avete trovato le porte, sì, le porte aperte o no? Però la Germania è il stesso posto dove si può andare. Grazie, dottore. Ti conosciamo già, come si trovano tutti. Dopo il tempo passato. Questo è merito. Боже, у помоћи притеци, Господине, помоћи да ми помогнеш, слава Отцу и Сину и Духу Светом, како јеше на почетку, тако и сада и васна, и у вјеке вјекова, амен. Алелуја. Час шести, ево почиње, у који жртвења гања, на тврди križ ми прихова, на молитву се скупимо. У срцу Христа носимо, суд нјега се споменимо, на дјела ми се пазимо, жар Духа Светог молимо. Благословно је време то, у њему зло је скршено, у шестом часу почињу, времена нова милосна. Сва слава Отцу вјечному, и ускрсному Синому, sad vješiteljem presvetim u vječne vijeke vijeke.